mittens mo. Nah. Smile ang baby ko na yan. May spit niya. Grabe, active pa. Smile kay daddy. Smile kay daddy. Sino yan? Smile ang baby. Active. Oh. Hello. Hello. Happy 3 months old yan. Happy 3 months old. Happy 3 months old. Happy 3 months old, baby. Susa. Happy 3 months old, baby. Yeah. Happy 3 months old. Yeah. Happy 3 months old. Good mood kami kasi busog, tapos na kami aray. Big boy na kami. Woo! Tayo namin yung ulo namin, oh. Baby. Harap kay daddy, harap kay daddy. Harap kay daddy. Harap kay daddy. Laway. Laway. Baby, laway. Tutulo ang laway. Nagbababaw. Come on, look at daddy. Look at dad. Nah. Yan nakikita mo. I can feel your tutut. I can feel your tutut and I can smell it. Oh, banta. Kitang-kita ang kalat ng mesa. Sit down, baby. Sit down, come Bango kami. Oops. Ang saya-saya ng baby ah. Ang saya ng birthday boy. Birthday baby Gian. 3 months na kami. Saan yung kami na? Saan? Pakita namin sa inyo ang aming beautiful cat. Anong say nyo? Ay, Hindi nakasuot na mayas. Yan. anong say nyo dyan? Sabayin pa ako. Anong say nyo dyan? Tabingi. Tabigin. Wait lang. Tara na. Yan. Perfect.
Sino yung cute na yan, ha? Ang bantot ng ikas mo dito, kung natin. Cute daw yan pag nakasombrero eh. No? Para nakapambinata eh. Uy, si Mangot. Parang kamukha ng picture ni Daddy yan ah. Hello. Hello. Yeah. Tapos yung next mo, yung nagtuturn siya dyan. Hey. Ano yun? Ang bigat mo na, baby. Excited siya, oh. Excited ka niyo. Excited, oh. Ganun, pinapanood mo TV. Hi. Kapoy. Kapoy. Okay.